Imaju, zato što neki profesori daju učenicima 5 ili 4, a imali su znanje za 2 ili 3. Ja sam imala primjer situaciju u 5. ili 6. razredu. Bio je test i falio mi je 1 bod za 5 i profesorica mi nije htjela pokloniti 1 bod, a jednoj curi koja je isto falila 1 bod njoj je poklonila. Naprimjer, izađe neko na ploču, ne zna skoro ništa, profesor mu oprosti i kaže evo te na primjer 2 ili 3. Pa mislim da svaki profesor ima svog miljenika i to mogu zaključiti po tome jel ga stalno proziva ili mu popušta u ocjenjivanju kada odgovara. Primijetim kada je netko skloniji tom učeniku, neki profesor kada je skloniji, više daje pažnje njima, veću ocjenu iako zaslužuju manju. Neki koji dobro uče bi možda bili miljenici zato što neki uopće ih ne pitaju do kraja, nego samo zaključuju zato što su inače dobri učenici i postavljaju možda 5 pitanja i to je to, im logično mjesto i daju im 5.